Mina míagblɔ bena Yesu eɖu dzi, eɖu dzi na mí. O Yesu ɖu dzi, Yesu eɖu dzi, eɖu futɔwo katã dzi. Mina míagblɔ bena Yesu eɖu dzi, eɖu dzi na mí. Yesu ɖu dzi, Yesu eɖu dzi, eɖu futɔwo katã dzi. Mina míagblɔ bena Yesu eɖu dzi, eɖu dzi na mí. Yesu ɖu dzi, Yesu eɖu dzi, eɖu futɔwo katã dzi. Mina míagblɔ be Yesu eɖu dzi, eɖu dzi na mí. Yesu ɖu dzi, Kristo eɖu dzi, eɖu futɔwo katã dzi. Mina míagblɔ be Yesu eɖu dzi, eɖu dzi vavã. Nous allons élever la voix pour dire merci à Dieu, le Dieu d'amour qui nous a protégés au cours de cette journée, qui nous a gardés, n'eût été nos faiblesses, malgré nos faiblesses, malgré nos péchés, il a été avec nous. C'est pourquoi nous allons élever la voix pour lui dire merci, pour nous mettre entre ses mains. Prions. Merci, Papa, Dieu Saint, Dieu d'amour, Dieu à qui rien n'est possible. Nous voici devant toi encore ce soir. Papa, Seigneur notre Dieu, nous sommes là avec nos faiblesses, nous sommes là avec nos manquements, nous sommes là avec, Seigneur, tous nos maux. Papa, mais c'est toi seul qui, Seigneur mon roi, donne la réponse. C'est toi seul qui guérit. C'est toi seul qui, Seigneur, rend fort, Papa, celui qui est faible. C'est pourquoi, Éternel des armées, nous avons confiance et nous sommes venus à toi. Nous ne sommes pas allés vers les féticheurs, nous ne sommes pas allés vers la pierre, nous ne sommes pas allés vers ta créature, nous sommes venus à toi, le Créateur, afin que tu crées en nous, Seigneur, un esprit, Seigneur, bien disposé, afin que tu crées en nous la force. Éternel des armées, nous voulons te dire merci. Merci, Seigneur, mon roi, pour, Seigneur, ce que tu fais. Merci pour ton amour. Merci pour la journée d'aujourd'hui. Merci pour, Seigneur, l'étude que nous allons faire. Merci pour, Seigneur, ta main bénissante qui est sur, Seigneur, sur nous. Merci pour tout ce que, Seigneur, tu ne cesses de faire dans notre vie. Merci pour, Seigneur, notre Église. Merci pour tout ce que, Seigneur, mon roi, nous sommes en train de faire. Merci, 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 Seigneur, notre Dieu, parce que, Seigneur, c'est toi qui le fais. Papa, merci. Merci pour, Seigneur, ton amour envers nous. Merci pour ton sang que tu as donné à la croix pour nous, afin que nous soyons sauvés. Merci, Seigneur, notre Dieu, notre Roi. Que ton nom soit béni, que ton nom soit élevé, que ton nom soit gardé. Merci à jamais, Seigneur, tu seras Dieu, au nom puissant de Jésus-Christ. Jésus, merci, merci, merci. Oh. Nous avons prié au nom de Jésus-Christ. Maintenant, nous allons inviter le Saint-Esprit de prendre contrôle de tout ce que nous allons faire ce soir. Qu'il prenne la parole, qu'il parle à nos cœurs, qu'il parle, c'est-à-dire qu'il nous touche par sa parole afin que nous puissions savoir comment marcher devant lui, comment l'adorer, Seigneur, en vérité, l'adorer en esprit, que le Seigneur puisse nous inspirer, que le Seigneur puisse nous donner ce qu'il faut afin que nous puissions le plaire. Prions. Saint-Esprit, nous voulons te dire, Hosanna, ce soir. Saint-Esprit, nous t'invitons, Seigneur, car, Seigneur, il a été dit de toi que quand tu seras là, tu nous conduiras dans toute la vérité. Et Seigneur, depuis que tu es là, Saint-Esprit, tu nous conduis dans la vérité. Nous voulons que ce soir encore, tu nous conduises dans la vérité, Afin que nous puissions comprendre les choses, afin que nous puissions saisir la profondeur des choses, afin que nous puissions aller au-delà, Seigneur mon roi, de ce que, Seigneur, nous faisons, afin de te plaire. Merci parce que, Seigneur, tu es capable de nous, Seigneur, donner cela ce soir. Parle-nous directement. Parle à notre cœur, parle à notre esprit. Dispose-nous afin que nous puissions, Seigneur, éternel, mettre en application ce que, Seigneur mon roi, tu vas nous dire. Merci, éternel des armées. Papa, celui qui va parler, celui qui va l'écouter, tout, Seigneur, sont entre ta sainte main. C'est toi, Papa. Éternel des armées, nous parlons, mais nous t'écoutons également. Papa, c'est pourquoi ouvre notre entendement. Ouvre, Seigneur mon roi, éternel, et parle à nos cœurs, afin que nous puissions réellement t'adorer avec un cœur pur. Merci parce que, Seigneur, tu es bon. Merci parce que, Seigneur, ce que tu fais. Tu fais tout, Seigneur, bon. À toi la gloire. Au nom puissant de Jésus-Christ, nous avons prié. Amen. Merci. Soyez les bienvenus. Nous sommes là encore ce soir pour continuer notre enseignement. Akpe na ame sia ame míawoe gazɔ va wetrɔ ya míegba va bena míagba yi ɖe nusɔsrɔ̃a dzi. Comme d'habitude, l'école dimanche même, nous demandons aux gens de nous aider à voir ce que nous avons dit la fois passée. Donc, nous allons procéder ainsi. Quelqu'un peut nous aider à voir qu'est-ce que nous avons dit dans la leçon passée. Heureusement que ce n'est pas 8 jours, c'est seulement hier. Kokoko le kɔsiɖa nusrɔ̃ƒea míbiɔna se bena nu yi ke míesrɔ̃ va yi abe ame aɖe ba ɖo ŋku edzi na mí míagba yi edzi nenea ɖe ame aɖe le wetrɔ la ɖo ŋku nu yi ke míesrɔ̃ esɔ va yia srɔ̃ nu yi ke míesrɔ̃ mia aɖo ŋku edzi na mia. Volontaire, s'il n'y en a pas, moi je peux trouver quand même. Lɔlɔ̃nu nyuietɔ tɔ ɖe ne lɔlɔ̃nu nyuietɔ tɔ ɖe meli oa ye ŋutɔ ya te yɔ ame faa. Oh, il n'y en a pas, Ama. Si ton nom est Ama, tu t'affiches comme Ama. Il faut parler. Mía dada Ama wosɔ gbea na mía dada Ama. Ama, toi, tu as encore de Ama, je sais que c'est dans Philo. Wosɔ gbea le na mía dada Dafilo ne ba ɖo ŋku nu nusɔsrɔ̃ ke mi wɔ sɔ va yia ne ba ɖo ŋku edzi na mí. Ok. Je ne vais pas parler. Françoise. Sɔ gbea na mía dada Françoise ne ba ɖo ŋku nusɔsrɔ̃ sɔtɔa dzi na mí. Alléluia. Amen. Nous avons parlé sur la mission de l'Église. Míeƒo nu ku ɖo hamea be dɔdasi ŋuti. C'est fini? Et ce que l'Église doit faire, le rôle, la mission pour laquelle l'Église est là. Donc, nous avons. Nu yi ke hamea la wɔ eye dɔdasi yi ke ŋuti Kristo hamea le ɖo. Et on a dit que la mission de l'Église est de tout faire pour marcher selon la parole de Dieu, pour l'Église sur terre ici, nos églises, nos assemblées que nous fréquentons, nous devons tout faire pour faire partie de l'Église. de la grande église qui est l'église de Dieu en général. Eye míeyi edzi míegblɔ bena hamevi sue yi ke me míele le anyigba dzia, míɖo la dze agbagba bena míazɔ ɖo Mawu ƒe ɖoɖo nu, Mawu ƒe lɔlɔ̃nu nu ale bena míate va kpɔ gome le Kristo be ŋutilã gã le xixe bliboa kpata be Kristo hame ŋutilã míakpɔ gome le me. Merci, c'est ce que je peux dire pour le moment. Merci. Ah bon, vous avez suivi l'enseignement hier? Hier? Quand du dimanche, le dimanche. J'étais rentrée en ligne un peu tard. Ah, j'étais appelé de parler, Kabiet, tu n'avais pas répondu. J'avais les maux de tête hier matin, là, bon, quand je suis réveillée, j'avais les maux de tête. Donc, je me suis encore couchée un peu pour pouvoir... Donc, tu faisais deux siestes. Ok. Ok, qui peut aider Françoise parce qu'elle n'était pas là hier. Bon, elle s'est débrouillée, mais je veux quelqu'un pour l'aider. Alléluia. Amen. Nous avons aussi parlé de l'adoration. Nous avons commencé à parler de l'adoration. Mía fofoa be míeƒo nu ku ɖo subɔsubɔ hã ŋuti. Comme étant une des raisons d'être de l'Église. Abe anye hamea ƒe dɔdeasi yi ke na be hamea li. Merci. Ok, merci. Sœur François, tu as écouté? Oui, j'ai écouté. Ok, nous avons parlé de comme mission de l'Église, la raison d'être de l'Église. Nous avons parlé d'un premier point qui est l'Église est là pour adorer Dieu. Míeƒo nu ku ɖo hamea be dɔdeasi yi ke ŋuti hamea lia, eye míeƒo nu ku ɖo ɖoƒe gbãtɔa ŋuti yi ke ne nye Mawu subɔsubɔ. Et nous avons essayé de définir ce qu'est l'adoration. Eye mídze agbagba míɖe nu yi ke ne nye subɔsubɔa gɔme. Et nous avons dit que on a essayé dans plusieurs langues. Et en hébreu, on peut dire Mawu subɔsubɔ, on peut dire Adetagoune. C'est ce que nous avons vu hier. Et on a parlé en Ashanti, on a parlé à Moussi, à Mouré, on a parlé à quoi aussi? Fon. À Fon aussi. On a expliqué ce qu'est l'adoration. Donc, c'est Kabier qui manquait hier. On a voulu, mais on n'a pas trouvé quelqu'un pour parler Kabier. Donc, comme les Kabiers ne veulent pas parler, on continue. Donc, nous avons dit adorer, veut dire honorer, se prosterner, honorer. Sɔva ya míeƒo nu ku ɖo subɔsubɔ ŋuti le français gbe ke ne nye adoration. Le ʋegbe me wole ɖe gɔme le gblɔ bena eye nye bena ade ta agu eye míele gblɔ bena subɔsubɔa ye nye bubudede na ɖe ŋuti. Le respect, c'est toujours le respect de quelque chose, de respecter. On respecte un vieux, on respecte le roi. Nous avons parlé même des, comment on les appelle? Les Yoruba. Les Yoruba, yeah, qui se couchaient par terre quand ils sont devant leur roi. Et pour saluer le roi, tu dois te coucher par terre. Kabiesi, Kabiesi. Eye míeyi edzi míegblɔ bena bubudede na ɖe ŋuti asɔ bubu na nane eye míena kpɔ ɖe nu yi ke ne nye mía Yoruba anago ale yi ke wodona bubu ame tsitsi ŋuti eye wobɔbɔna kaka yina anyigba ne amea. Donc, c'est seulement Jacques que j'avais oublié hier, Jacques Ouagbe. J'étais oublié pour que tu parles en bassa pour nous, mais on évolue. Ok. Aujourd'hui, nous allons continuer. Egbea míayi edzi. Hier seulement, on était dans l'adoration, on parlait seulement de c'est quoi l'adoration et nous avons aussi parlé un peu de pourquoi nous disons que l'adoration est une mission de l'Église. Donc, nous avons certains versets dans la Bible où Dieu recommande à son peuple de l'adorer. Et Dieu nous a créés pour l'adorer. Eye míeƒo nu ku ɖo subɔsubɔ ŋuti eye míegba ƒo nu ku ɖo nu yi ke ŋuti hamea ɖo la subɔ Mawu ɖo alo Mawu le gblɔ ne hamea bena ne subɔ ye eye míekpɔ kpukpui ɖe eve aɖewo le Biblia me. Jésus-Christ disait à ceux qui disaient au peuple de se taire que si même ce peuple se tait, il va ordonner aux pierres de l'adorer, de le glorifier, de l'adorer. Donc, ça veut dire que c'est important pour nous de le faire. Sinon, on va dire aux choses de le faire à notre place. Donc, l'Église doit adorer Dieu. Eye Yesu Kristo ƒo nu gblɔ na dukɔ yi ke woe ezi ɖoɖoe womele tsɔ kafukafu nɛ o be le gblɔ na wo bena nenye bena woaya wobɔ nu womesɔ kafukafu na ye hã yate ŋu ɖe gbe na kpewo bena woasubɔ ye eya ŋutia subɔsubɔ na Mawua ele veve ɖe ne míawo mígbe mi mesubɔ Mawu oa Mawu la ɖe gbe na enuwɔwɔwo yi ke woe ya wola subɔ Mawu. Donc aujourd'hui, nous allons parler de comment adorer Dieu. Quels sont les éléments qui rentrent dans l'adoration de Dieu? Qu'est-ce qu'il faut, comment bien adorer, véritablement adorer Dieu? Quels sont les éléments à considérer? Egbea míayi edzi míaƒo nu ku ɖo ɖeke míasubɔ Mawu ɖo ɖeke míasɔ subɔsubɔ vavãtɔ sɔ na Mawu ɖo eye nu kewoe hiã mí alo nu kewoe la nɔ ɖeke ƒe subɔsubɔ ya me. C'est une question que je pose en même temps. Comment adorer Dieu véritablement? Enye nyabiɔse gbalẽ wɔ zi ɖeka bena aleke míasubɔ Mawu asɔ subɔsubɔ vavã ana Mawu. Il faut parler là, ne me laissez pas appeler les gens, quoi. Parce que quand j'appelle certains, ils se taisent, ça me fait mal. Donc, parlez vous-même. Nufiala bena míaƒo nu mi megbana be yeanɔ yɔ amewo ne yɔ amewo vɔ ye womeɖo nya ŋuti o abe medzɔna dzi na yo eya ŋutia míawo ŋutɔ míaƒo nu. Mais si vous ne voulez pas, je vais Alléluia. demander. Amen. Je vais essayer. Je pense que nous devons adorer Dieu avec tous les honneurs possibles, tout honneur possible. Nous devons l'adorer avec tous les honneurs possibles. Adorer Dieu avec Mía dada le gblɔ bena honneur possible. Míasubɔ Mawu kudo bubuwo kpata si ke ne dzea míasɔe na Mawu. Merci. Merci. Et je vais aussi demander à ma soeur pour m'aider. Ma soeur Rose, s'il vous plaît, aide-moi. Je vous en prie. Míasɔ gbea na mía dada Rose eva gblɔ le yi ke míasubɔ Mawu ɖoa agblɔ na mi. Alléluia, je vais essayer. Adorons, pas rapport, moi je dirais, nous devons adorer Dieu avec tout ce que nous sommes. Si je dis tout ce que nous sommes, en oubliant même ce que nous sommes, en nous humiliant complètement avec notre esprit, l'âme, tout ce que nous sommes devant l'adoration du Seigneur, nous devons lui donner tout ce que nous avons par rapport, si c'est devant un roi terrestre, nous allons voir adorer ce Dieu plus que un roi terrestre ou bien plus qu'un président qui est devant nous. Amen. Merci. Merci. Mía dada le gblɔ bena míasubɔ Mawu. Na ye ya míasubɔ Mawua, míasubɔe kudo míaƒe amenyenye blibo keŋkeŋ eye míaŋlɔ be nu yi ke míawo ŋutɔ míenyi gɔ̃ hã míaŋlɔ be eye míabɔbɔ mía ɖokui na míabe Mawu, míasubɔe kple dzi kple luʋɔ kple tamesusu blibo, ale yi ke míasubɔ amegbetɔ yi ke nye fia le anyigba dzia, míasubɔ Mawu sɔwu nenea gɔ̃ hã. Alléluia. Amen. Je voulais ajouter que nous devons l'adorer aussi en vérité, en esprit, comme la parole nous demande. En esprit et en vérité. Ok. Mía dada François sɔ le kpe bena míasubɔ Mawu le nyateƒe kple gbɔgbɔ me abe ale yi ke Mawu ƒe nya gblɔe na mí nene. Merci. Ok, merci. Merci à nos deux sœurs qui nous ont aidés pour que le directeur ne tire pas les oreilles. Donc, merci. Si vous voulez que le directeur me tire les oreilles, vous allez vous taire. Mais si vous ne voulez pas, parlez pour me sauver la tête. Akpe ɖe mía dada ame eve kewoe kpe ɖe mía ŋuti eye woƒo nu ale bena nufiala le gblɔ be ale be tsitsaga megba he to na ye o. Va ne mídi be tsitsaga ne he to na ya, míabɔ nu míŋgba ƒo nu po. Ok. Est-ce que quelqu'un a d'autres éléments pour ajouter? La sœur Rachel, vous voulez que le directeur me tire les oreilles? Mía dada Rachel le gbea le gbɔ. Je m'excuse, je n'ai pas bien entendu la question, je viens de joindre. Adoration, qu'est-ce qui rentre dans l'adoration véritable? Comment Dieu veut que nous l'adorons? Eye ke Mawu di be míasubɔ ye, míasɔ subɔsubɔ vavã na ye. Véritablement. Ok, bon, je peux essayer. Adorer, je peux dire, c'est s'oublier complètement dans la présence de Dieu. Le vénérer. N'importe quelle situation que nous traversons, bon, je ne peux même pas dire oublier qui nous sommes, parce que nous ne sommes rien, parce que c'est Dieu qui nous a donné le souffle de vie et s'il arrache, on ne peut rien faire. Donc, je peux dire adorer, c'est s'oublier complètement dans la présence de Dieu et passer le temps avec Dieu. C'est ce que je peux dire. Merci. Merci. Ne dada le gblɔ bena Mawu subɔsubɔa, bena míasubɔ Mawu vavã, míaŋlɔ be mía ɖokui ame yi ke míenye, elabena mí menye naneke o. Mawu Yesu eƒe agbegbɔgbɔ de mía me. Eya ŋutia, míaŋlɔ be mía ɖokui míasɔ subɔsubɔ vavã ne Mawu, míasɔ míaƒe ɣeyiɣiwo asɔ subɔ Mawu. Quelqu'un peut nous aider à lire Jean 4, 23. Nous avons lu ça hier, mais je vais reprendre ça. Míaxlẽ nu le Yohanes ƒe agbalẽ eta amene kpukpui 23. Mais l'heure vient et elle est déjà venue où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité, car ce sont là les adorateurs que le Père demande. Dieu est esprit et il faut que ceux qui l'adorent l'adorent en esprit et en vérité. Amen. Amen. Yohanes ƒe agbalẽ ta amene kpukpui 23. Gake gaƒoƒo gbãna eye wòde azɔ esi nyateƒe gbedoɖalawo ado gbe ɖa na fofo la le gbɔgbɔ kple nyateƒe me. Elabena fofo la dia gbedoɖala siawo tɔgbe. Amen. Amen. L'évêque ne nous a pas mieux aidé ici. Il parle de gbedoɖala, nous parlons de l'adorateur. Ben, c'est la même chose quand même, hein, c'est la même chose. C'est seulement des mots qui diffèrent un peu. Et nous allons demander à comment vous comprenez ce passage. Ʋegbe Biblia meɖe enyawo. Tututu o. Eya le ƒegbe Biblia le ƒo nu ku ɖo gbedoɖalawo ŋuti. Va nya yi ke français gbe Biblia alo nya yi ke míele gblɔe nye subɔsubɔsubɔlawo. Va nya ɖeka ŋkume ko wònye vovototo mele eme gã ɖe o. Fifia be yeabiɔ se bena nu yi ke míexlẽ fifia ɖe, nu ke gɔme míese le eme o. Elon, nye kpɔ mi le nyuie ɖe alo? On est bien. Il faut m'aider. Ah, ok. En fait, je voulais dire quelque chose à propos de la question passée aussi, mais vous avez dit Ok, donc il faut combiner. le verset. Ok, donc pour la question passée à propos de l'adoration, on adore Dieu aussi en nos actions, en nos vies de tous les jours, en gardant sa parole et en restant loin du péché. Ok. Míabe via di bena ebe di bena yeaɖo nyabiɔse tutu gbãtɔ yi ke nenye be leke míasubɔ Mawu le míasubɔ subɔsubɔ vavã ne Mawu ma bena míasubɔ Mawu kudo míaƒe agbe yi ke míele nɔa eye míalé Mawu ƒe nyawo me ɖe asi. Et aussi exprimer notre gratitude et notre respect à Dieu. C'est aussi l'adorer. Eye míasɔ míaƒe akpedada asɔ na Mawu. Ok, maintenant pour le verset. Mais l'heure vient et elle est déjà venue où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité, car ce sont là les adorateurs que le Père demande. Bon, la façon dont moi je comprends ça, c'est que il ne faut pas adorer Dieu juste comme ça. Il faut que ce soit réel et il faut que ça vienne du cœur, quoi, de ton esprit. Míaƒe via be kpukpui ke míexlẽ fifia le ke ye se gɔme nye bena menye bena asubɔ Mawu kpo asubɔ Mawu kpo yo va subɔsubɔ ne so edzi kple gbɔgbɔ me nɔ. Il ne faut pas adorer Dieu parce que tes parents font ça, parce que tes amis font ça, ou bien, bon, faire quelque chose d'autre, et puis dire que tu es en train d'adorer Dieu au même moment que tu es en train de faire autre chose. Bon, ça, ce n'est pas adoration en esprit. Bena megba subɔ Mawu elabena wo dzilawo alo xlɔ̃wo le subɔ Mawu kpa wòtsã be yele subɔ Mawu va yi ke me be yele subɔ Mawua wòle wɔ nu bubu o. Et en vérité, tu ne peux pas mener une vie de péché et t'appeler chrétien et dire que tu es en train d'adorer Dieu. Tu es en train de te mentir à toi-même. Eye le nyateƒe me mate nɔ nɔ nu vɔ̃ be agbe va anɔ yɔ ɖokuiwò be nyi kristotɔ yele subɔ Mawu o wò ŋutɔ wòle ble ɖokuiwò. Merci. Donc, c'est comme ça que je comprends le verset. Ok. Maman Gaouto, c'est comme ça, elle on comprend le verset. Elle dit qu'il ne faut pas adorer Dieu comme ça. Comment vous vous comprenez? Il faut adorer Dieu comment? C'est elle qui a dit, il ne faut pas adorer Dieu comme ça. Donc, comment vous vous comprenez, Maman Gaouto? Ah, mais sinon, ce qu'il a dit là, c'est bien normal. On n'adore pas Dieu, on n'adore pas Dieu comme ça parce qu'il faut adorer. Et il faut l'adorer en esprit et en vérité. Lorsque tu es là en train d'adorer, il faut savoir que Dieu est avec toi. Míanɔ ayi dzi le gblɔ bena nye ke míabe via gblɔa ele me o ma subɔ Mawu nene kpo asubɔ Mawu asubɔe le nyateƒe kple gbɔgbɔ me. Alors, Yes, Maouli. J'aimerais dire que on adore Dieu. Ta voix est partie, hein? Non, non. Je ne t'écoute même pas. C'est toi-même qui as la technique. Je ne sais pas ce que tu as fait, mais moi, je n'écoute rien. Oui. Asubɔ Mawu le gbɔgbɔ mea ne ya ɖe gɔmea ya gblɔ bena le gbɔgbɔ mea egɔme nye bena megba subɔ Mawu le ŋutilã me. Asubɔ Mawu le gbɔgbɔ mea, anye nane yi ke ne aso ŋutilã me va yi ɖe gbɔgbɔ me me. Le kpɔɖeŋu mea, masubɔ Mawu subɔsubɔ abe teƒe yi ke le tsɔtsixɔ yi ke me le subɔna Mawu lea, teƒe ma kpoe le asubɔ Mawu lo. Ate subɔ Mawu le teƒe sia teƒe. Subɔsubɔ la nye ememe ƒe subɔsubɔ, anye gbɔgbɔme ƒe subɔsubɔ. Eye le nyateƒe mea, anye nane yi ke anɔ wɔ le wò dzime ememe yi ke la ɖe fia bena ele subɔ Mawu nyateƒe. Menye nane yi ke anɔ wɔ le gaglãgbe bena amewo nekpɔ ya alo ba nye ayemenu ele wɔ. Merci. Et ça, Nina, c'est ce que Maouli vient de dire. Qu'est-ce que tu penses de ce que nous disons? Qu'est-ce que adorer Dieu? Et le verset que nous venons de lire, qu'est-ce que tu penses de ce verset? Parle. Sɔ gbea na mía fofo esɔ. Nu yi ke be se le kpukpui me. Esɔ Nina. Non, Esɔ. Ah, esɔ Dina. Esɔ Ninam. Ah, esɔ Ninam. Ok. Mía fofo sɔ Nina gbea le gbɔ. Donc, so. Ah, je suis un peu pris. Tu travailles? Oui, je travaille. Ah, ok. Ben, il ne faut pas que tu feintes la question. Hein? Non, je ne vais pas feinter. Ok. Véritable adoration. Qu'est-ce que c'est que adorer Dieu véritablement? Nu kae nye be míasɔ subɔsubɔ vavã ana Mawu? Merci pour vos réponses, parce que ce que tout le monde, tout ce que vous avez dit, c'est vrai. Akpe na ame sia ame be ɖo ŋutia, enya sia nya ɖo ŋuti ɖe sia ɖe ka ame sia ame na nyateƒe. Et nous avons déjà défini l'adoration, ce que c'est que l'adoration. Nous comprenons ce que c'est que l'adoration. Maintenant, comment le faire pour plaire à Dieu? C'est ce que nous voulons comprendre maintenant. Míeɖe nu yi ke nye Mawu subɔsubɔa míeɖe gɔme eye míese nu yi ke nye Mawu subɔsubɔa gɔme. Fifia ɖeke míasubɔ Mawua ɖo, ɖeke míawɔe ɖo eye míele gblɔ fifi. Et nous avons lu quelque part dans la Bible, dans Jean 3, Jean 4, verset 23, qui nous dit de l'heure vient où les adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Donc, ça veut dire que car c'est là les adorateurs que le Père demande. Donc, la demande de Dieu pour les adorateurs, c'est de l'adorer en esprit et en vérité. Donc, qu'est-ce que ça veut dire adorer Dieu en esprit et en vérité? Les uns et les autres ont essayé de répondre à cela. Mais nous allons dire d'autres choses et à la fin, je sais, vous allez comprendre et ce que c'est que adorer Dieu en esprit et en vérité. Merci. Male nyawo ƒoƒu. Míexlẽ nu kpukpui aɖe le Biblia me yi ke nenye Yohanes ƒe agbalẽ tame ene, kpukpui 23 yi ke ne gblɔ bena gaƒoƒoa de eye wòsu azɔ bena gbedoɖala alo subɔla vavãwo woasubɔ Mawu le nyateƒe kple gbɔgbɔ me. Asubɔ Mawu le nyateƒe kple gbɔgbɔ me aɖe egɔme ɖe alo ɖeke míawɔe ɖo. Nous allons d'abord lire dans Amos, Amos 5, partir de verset 21. Míaxlẽ nu le Amos ƒe agbalẽ eta 5 kpukpui 21. Jusqu'à 25. 21 sɔ yi 25. Amos 5, 21 à 25. Je hais, je méprise vos fêtes, je ne puis sentir vos assemblées. Quand vous me présentez des holocaustes et des offrandes, je n'y prends aucun plaisir. Et les veaux engraissés que vous sacrifiez en action de grâce, je ne les regarde pas. Éloigne de moi le bruit de tes cantiques. Je n'écoute pas le son de tes luttes. Mais que la droiture soit comme un courant d'eau et la justice comme un torrent qui jamais ne tarit. M'avez-vous fait des sacrifices et des offrandes pendant les 40 années du désert, mais d'Israël, maison d'Israël? Amos ƒe agbalẽ ta 5 kpukpui 21. Melé fu miaƒe ŋkeke nyuiwo eye metsri wo eye nyemeʋe miaƒe takpegbewo ase o elabena ne miesa numevɔ kple nuɖuvɔ nam hã la, womedze nunye o eye nyemenye hã o eye nyemenye kɔ akpo miaƒe nyivi damiwo ƒe akpedavɔsawo tewohawo ƒe didi ɖe megbe tso gbɔnye. Wò saŋkuƒoƒowo le tome vem nam. Nyadzɔdzɔe nesi abe tsi ene eye dzɔdzɔenyenye abe tɔʋu si memiana o la ene. Israel ƒe aƒe, ɖe miasa akpedavɔ kple nuɖuvɔ nam le gbedzi le ƒe 40awo mea? Est-ce que ce qu'on vient de lire là, est-ce que ça a un rapport avec ce que nous disons, adoration? C'est une autre question. Ce que nous venons de lire. Est-ce que ça a un rapport avec ce que nous disons, ce que nous sommes en train de dire? On a dit les vrais adorateurs vont adorer dans l'esprit en vérité et le Seigneur lui nous propose que je hais, je méprise vos fêtes, je ne puis sentir vos assemblées. Est-ce que ça a un rapport avec ça? Si oui, expliquez. Sinon, pourquoi vous dites ce non? Donc, c'est une question. Essayez de voir. Des fois, ça peut ne pas avoir de rapport. Ça peut avoir aussi de rapport. Je veux savoir. Ɖe kpukpui ke míexlẽ le Amos ƒe agbalẽ me fia ɖe esɔ ku nya yi ke míele gblɔa. Kpukpui ke míexlẽ le Yohanes ƒe agbalẽ mea le gblɔ bena Mawu be woasubɔ ye le nyateƒe kple gbɔgbɔ me. Va nu yi ke míeva xlẽ le Amos ƒe agbalẽ mea le gblɔ bena yelé fu eye yetri míaƒe vɔsawo ɖe kpukpuiwo aɖe wosɔ kudo nya yi ke míele gblɔa. Ate sɔ kui loo alo mate sɔ kui o be ɖeke míekpɔe ɖo enye nyabiɔse wɔ na mí. Oh, je vais encore appeler quelqu'un. Ama peut nous aider maintenant. Les deux Ama sont là maintenant. Ama, Dama, Dama Asigbe. Oui. Yeah. C'est la question. Faut répondre. Ça n'a aucun avec ce que nous disons. Mía dada le gblɔ be kpukpui yi ke míexlẽ fifia mesɔ ku nya yi ke míele gblɔ. Pourquoi vous dites que ça n'a pas de rapport avec ce que nous disons? Puisque vous disiez que nous allons, certains ont dit qu'on doit prier Dieu en esprit et en vérité. Mais ceci dit que il hait notre prière quand nous disons que nous sommes ensemble dans les églises ou pas, il hait cela. Comme ni be, mi be ƒoƒu ɖe afi ɖeke ke mi le nu ɖe wɔm ma, eya mele kpɔ mía gbɔ ŋutɔ hã tete o. Mele kpɔ mía gbɔ, peut-être míabe wɔnawo ke mi ko va ƒona ƒu ɖe teƒea, eye mele kpɔ be yi hɛ. Gɔme be tsri kpatakpata, menyi be nu be nyi be ebe yi lɔ vitukui ɖe tete le eme. Ne be tsria, egɔme nyi be míabe nuwɔna ɖeke medze edzi ne le teƒe ma ye ti o tsri ɖo. Alléluia. Amen. Oh, est-ce qu'on peut interpréter pour aider? Oui, on peut interpréter. Ah, ok. Ok, je peux aller. Ok. Nyame kpɔ be, eme nya yi wogblɔ tutu gbã be woasubɔe le nyateƒe kpakple gbɔgbɔ ma, eme dzi yi. Parce que egea wole gbɔgblɔ be eƒo nu tso dzɔdzɔenyenye kpakple, mama mi justice kpakple, Droiture. Droiture. Ma do interpréter ko gblɔ va ne. Ok, dzɔdzɔenyenye kpakple droiture nye ka? Justice. Egbe ka me le gblɔ le français alo vegbe? Evegbe ma, ebe ele gblɔ le 24 me be, mais que la droiture soit comme un courant d'eau et la justice comme un torrent qui jamais ne tarit. Donc, à 1000 $ non droiture kpakple justice ma, ye kafi mate ŋu mia ate ŋu asubɔe. Benye dzanyi. Selon ce que vient de dire notre sœur, elle dit que les versets ont des rapports. Que selon elle, le verset de Jean 4 nous parle de marcher, d'adorer Dieu en esprit et en vérité. Et le verset 24 d'Amos nous parle de la justice et de la droiture. Elle, autre, elle voit que les versets ont des rapports. Alléluia. Ok. Alléluia. Amen. Oui. Alléluia. Fue vi mu le dɔ me nya gblɔ nya sia ƒe batrɔ va yɔ mo sia. Ok, Yeji. Ne ma gblɔ be ee, ele ko si ele ke mía via gblɔ nya mía ne lɔ malo mawo li egblẽ sɔn. Be mía be subɔ, mía be mi le subɔ mawo vɔa mía be wɔnɔ mu le mɔ nyuietɔa dzi o va mía be mi sɔ subɔsubɔ le na mawoa ebe le gblɔ be ye tsri ne ne be nuwo. Be ne mi le, mi mu le dzɔdzɔnyenye mo, mi va be eva xɔ be be mi le subɔ ye alo mi bɔ ɖe afi ɖe be mi le subɔ ye kpetɔwoa, be ye mu Mi hɛ le tu la. o. Amen. Fifia, rapport le enua mea? Verset Enu ɔme hehea vea, me. ɔme vea Oui. ɖe, wole gblɔ nya ɖeka. Wole gblɔ nya ɖeka, yes. Ok. Ebe ɖe gɔme. Notre sœur, elle disait que les versets ont un rapport, que c'est comme ce que vient de dire notre enfant et l'homme, que si nous adorons Dieu, mais nous menons une vie de péché, que Dieu, notre adoration, Dieu ne va pas exaucer, eh bien Dieu ne va pas recevoir notre adoration. Il faut que nous adorons Dieu dans la vérité, dans la justice. Ok. Il y avait Alléluia. quelqu'un aussi qui disait Alléluia avant là, qui n'a qu'à Oui, c'est parler. toujours Ama. Ok. Oui. Me ma gblɔ be si gbe be enu ke le dzɔ gaƒoƒo ya me nene. Ne mi mekpɔ tsɔtsixɔ, ne be nene be le tsã wa, mi mekpɔ tsɔtsixɔ, mi meɖo ɖa do gbe ɖa o. Vɔ fifia, eɖo ɖa na míanya be mía ŋutɔ mi ɖo ɖa wɔ susu be sans l'église, sans rassemblement, mi la te ŋu subɔ Mawu. Menye be ɖeko míeva bɔ ɖe asi ɖe. Anɔ míebe numawo hafi be mi le Mawu subɔm. Ne wotɔ le aƒeme ye le le subɔ Mawu aku edziwò. Mele kpɔ míabe nu ke mi le wɔ le funu be mi le ha dzi be mele kpɔ mɔ pete o. Míabe dziwo me ye wòle kpɔ. Ta be eyi afifia le ele fiɔ mi nunya be menye be ɖeko míeva bɔ ɖe afi ɖe hafi abe mi le subɔ Mawu alo mi le subɔ Mawu o. Mi ɖo la xɔ Mawu aku míabe dzi kudo míabe nu yiwo kekeake míate subɔe le esprit gbɔgbɔ ku nu yi me. Nye menya ke ma explique ɖo. Ne míate ŋu subɔ Mawua, asubɔ Mawua menye be ɖeko míava bɔ ɖe xɔ ɖe me hafi o. Ye ma Mawu le ɖe fia mi be gaƒoƒo ya me xɔ ɖeke meli o ɖe. Est-ce que mi ma gba le subɔ Mawu o ma mi ɖo la trɔ subɔe. Xɔ ɖeke meli mi gba le bɔbɔ ɖo ɖe leke mi la wɔe. Ya be xɔa me ko ya kpɔ hafi ava asubɔ Mawua. Non, míanɔ miabe xɔ me, míate nɔ ga afi ɖeke ke mi le yɔ Yehowa kple miabe dzi bliboa ye wòatɔ na mi me be miabe wɔnawo le. Kɔma ɖe gɔme gbɔ. Yo. Fifi ɖe hafi wole gɔme dama kpukpui ka ye gblɔ nya ma o eke mi xlẽ va yi loo alo ya. Ame eve katã tutu gbãtɔ le gblɔ be woado gbe ɖa ne le gbɔgbɔ kple enu yi me. Fifia eya va le gblɔ be ya yi deteste míaƒe numɔwo katã mi nɔnɔ wɔma míawo ŋutɔwoe gblɔ be mi le wɔm na mía ɖokuiwo. Vɔ ya ye le gblɔ le fi be Amos le gblɔ be ya yi deteste wo yi head gɔme be nu aɖeke mele dze dzi nɛ o. Míawo ŋutɔwoe xɔ se be mi le nu ɖe wɔ vɔ nu ɖeke mele fi ma mi le wɔwɔ. Ok. Egbegɔmeɖela dze agbagba le ŋuti. Notre sœur vient de dire que selon elle, c'est comme si ce que nous vivons actuellement dans le monde, que Dieu veut nous montrer que ce n'est pas dans un lieu qu'on va aller pour l'adorer, mais nous pouvons l'adorer au fond de nos cœurs et marcher dans la droiture. Que s'il n'y a pas d'église ou bien s'il n'y a pas un lieu où on l'adore, nous n'allons plus l'adorer. Est-ce que nous n'allons plus l'adorer? Alléluia. Amen. Est-ce que je peux dire, je ne sais pas, je vais essayer de dire si je ne me trompe pas, est-ce que je peux dire que le verset qu'on a lu premièrement, le second verset est en train d'expliquer ce que le premier verset dit, est en train d'appuyer ou bien expliquer ce que le premier verset dit? Comment il explique? Il faut dire ça. On va aller comme un bango. Je n'ai pas bien saisi ce que ce Françoise vient de dire. Elle demande si que pour elle, oui, le verset que nous lisons dans Amos explique ce que nous avons dit dans Jean. Mais c'est une question qu'elle pose. Elle se pose la question si on peut dire cela. Ok. Mía dada le gblɔ bena ɖe yele wɔ nya biɔ se na eɖokui bena ɖe míate ŋu gblɔ bena enu yi ke Amos ƒe kpukpuia le gblɔa ɖe be ele ɖe nu yi ke Yohanes ƒe agbalẽ tame nea be egblɔ hã be nyawoa nye nya biɔ se le wɔ na eɖokui. Oui. Donc, pour expliquer ce que le frère voulait que j'explique ce que je comprends de cela, non? Oui. Comment Amos explique le verset que nous avons déjà lu dans Jean 4. Ok. Parce que Amos est en train de dire que Dieu, tout ce que Dieu déteste, ce que les gens font, ils vont à l'église, ils vont adorer, ils amènent les sacrifices, tout, mais leur cœur n'est pas, et leur vie qui mène Ne répond pas. Ne répond pas à ça. Donc, ça explique que donc, si tu ne mènes pas une bonne vie, tu peux adorer, tu peux aller à l'église, adorer, tomber, sauter jusqu'à, mais Dieu ne va pas recevoir ton adoration. Mía dada le gblɔ be Amos ƒe agbalẽa le gblɔ bena nenye be wòle yi tsɔtsi ele subɔ Mawu vɔa mele nɔ agbe nyuie ɖo agbe yi ke ne le nɔa mele sɔ kudo Mawu ƒe ɖoɖoawo oa be Mawu be yele fu nene ƒe nuawo ate yi tsɔtsi ate ɖu ate ti kpɔ ate wɔ nu ɖe kpekpe nenye be wò agbe yi ke ne le nɔ mesɔ ku Mawu ƒe ɖoɖoa oa be medze Mawu ŋu. Ok. Je vous ai laissé parler jusqu'à présent, donc je vais parler aussi un peu. Mais si quelqu'un a quelque chose à dire, vous êtes libre de m'arrêter ou bien vous êtes libre de lever la voix pour que je puisse donner la priorité à vous de parler. Moi, je vais seulement... Yeah. Ok, amen. Oui. Bon, moi, j'aimerais répondre en disant qu'il y a un rapport entre les deux versets. Par exemple, dans le verset précédent, Dieu nous a parlé de ceux qui adore en esprit et en vérité, c'est-à-dire ceux qui se donnent entièrement à lui. Mía dada le gblɔ bena na eya ya gblɔ bena kadodo le kpukpui ame eveawo dome. Egɔme nye bena nu yi ke míexlẽ le Yohanes ƒe agbalẽ tame nea kpukpui 21-a, Mawu le gblɔ bena ame yi ke woasubɔ ye le nyateƒe kple gbɔgbɔ me. C'est-à-dire ceux qui adorent de tout leur cœur, de toute leur âme et de toute leur pensée. Mais qui... Oh, ok, allez-y. Egɔme nye bena ame yi ke wosubɔna Mawu kple woaƒe tamesusu blibo, kple woaƒe dzi blibo, kple woaƒe luʋɔ blibo. Mais dans ces versets, il a dit qu'il hait, c'est-à-dire que il n'agrée pas du fait que les gens adorent, surtout au moment qu'ils sont joyeux, quoi. Au moment où ils sont heureux. Nous devons adorer Dieu dans n'importe quelle situation nous nous trouvons. Vɔ le Amos ƒe agbalẽ tame 5 mea, Mawu le gblɔ bena yelé fu. Egɔme ye bena Mawu ho mele di bena alo ame yi ke wosubɔna Mawu le dzidzɔkpɔkpɔ me ne nu le nyɔ na woa ye ko wosubɔna Mawua, nene ƒe subɔsubɔa Mawu lé fui. Là, c'est tout ce que j'avais à dire. Be mi ɖo la subɔ Mawu le nɔnɔmewo kpata me. Ne raccroche pas, je vais te pousser un peu. Ma soeur. Oui, papa. Voilà. L'autre verset, on parle de vrais adorateurs. Oui. Ici, là, quels sont les adorateurs dans Amos ici? Esɔ le nyabiɔ se bena le Yohanes ƒe agbalẽ tame nea mea, wole ƒo nu ku ɖo subɔla vavãwo ŋuti. Le teƒe ya yi ke nenye Amos ƒe agbalẽ tame 5 ɖe, subɔla kawo ŋuti wole ƒo nu ku ɖo? Bon, ici, Dieu est en train de parler au, je pense que c'est, il s'adresse aux enfants d'Israël. Non, utilisez vrai, utilisez vrai. Je veux l'adjectif vrai. Pardon? Ce qui n'est pas vrai, c'est quoi? C'est faux. C'est faux. Ce qui n'est pas vrai, c'est faux. Ce qui n'est pas vrai, c'est faux, non? Oui. Bon, les vrais adorateurs, ils doivent adorer comment? Les vrais adorateurs doivent adorer dans la justice. En esprit et En esprit et en vérité. Et les faux adorateurs, ils adorent comment? Bon. Le contraire de l'esprit, c'est quoi? Pardon? Le contraire de l'esprit, le contraire de la vérité. Parce que le contraire de vrai, c'est faux. Oui. Bon, moi, le contraire de l'esprit, je pense que c'est la chair. Ceux qui adorent dans la chair. OK. Maintenant, évolue. Je suis en train de te pousser pour t'aider. Sɔwɔ enyabia na mía dada pasɔ le bia bena le Yohanes ƒe agbalẽ tame nea mea ɖe, subɔla kawo ŋuti ye Mawu ƒo nu ku ɖo alo ɖeke Mawu be wone subɔ yewo. Mía dada le gblɔ bena subɔla yi ke wole subɔe le nyateƒe me elabena Mawu gblɔ bena wone subɔe le nyateƒe kple gbɔgbɔ me. Ye pasɔ trɔ va nyabiɔ se nɛ bena le Amos ƒe agbalẽ tame 5 mea ɖe subɔla kawoe o. Wole gblɔ bena subɔla yi ke woe nye alakpa subɔlawo, woawo ŋuti wole ƒo nu ku ɖo. Je pense que au verset d'Amos, il est en train de parler, il s'adressait au peuple qui adorait dans la chair. Parce qu'ils adorent quand ça, ils voient que tout est rose. Mais ils n'adorent pas dans la, disons, de tout leur cœur, dans l'humiliation. C'est quand ça les plaît ou ils sont joyeux qu'ils adorent. Puisque au niveau de, dans le verset 25, il a dit, m'avez-vous fait des sacrifices et des offrandes pendant les 40 années du désert, maison d'Israël. C'est-à-dire que quand ils étaient Notamment de que Oh. Mía dada le gblɔ bena le Amos ƒe agbalẽ etama atɔ̃a mea, Mawu le ƒo nu ku ɖo alakpasubɔla ame yi ke woe ne nu le dze dzi na gawo ame ɣeyiɣi ma me ye wosubɔna Mawua, amewo ye Mawu le ƒo, amewo ŋuti Mawu le ƒo nu ku ɖo. Eye ma ye dzi le gblɔ bena le kpukpui 35 mea, ele biɔ se bena eyi ke me ye wozɔ eƒe 40 ƒe azɔli le gbea dzi ɖe, ɖewo sa vɔ na ye le yiyi ma me ma. Là-bas, je pense que il est en train d'attirer leur attention et du fait que ils l'ont oublié quand ils traversaient des moments difficiles. Eye ɖe Mawu le kplɔ abe susu va le kplɔ nɔ bena le yiyi game yi ke me wole yiyi sesẽwo mea be woŋlɔ be Mawu. En bref, moi, bon, selon moi, nous devons adorer Dieu en esprit et en vérité, pas quand nous sommes contents ou quand on est heureux, qu'on doit adorer Dieu. On doit adorer Dieu dans n'importe quelle situation nous nous trouvons. Eye na ye ya míeɖo la subɔ Mawu le nyateƒe kple gbɔgbɔ me. Menye bena ɣeyiɣi ke me ye míele kpɔ dzidzɔ alo nuwo le dze dzi na mía ye me ko míasubɔ Mawu lo. Míasubɔ Mawu le ɣeyiɣiwo kpata me meka nɔnɔme yi ke me míelea me. Félicitations, tu t'es débrouillé. Mía dada xɔ kafukafu. Il y a quelqu'un qui veut parler encore? Ɖe ame aɖe di la gba ƒo nua? Ok. Pardon, je voudrais suggérer que on prenne encore le temps pour relire posément le texte pour que tout le monde puisse comprendre le texte pour une meilleure interprétation. J'ai l'impression que on saute sur le texte sans avoir prêté beaucoup attention à ces détails. Merci. Ok. Le directeur a parlé. Nous allons relire le texte pour que suivez correctement la lecture et pour comprendre à fond ce que le texte nous dit. Je vais prier aussi Madame Pomassi de revoir avec soin la lecture en hébreu parce que la lecture en hébreu n'a pas été très bonne. Merci. Ah, ok. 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 Amos 5, verset 21 à 25. Je hais, je méprise vos fêtes. Je ne puis sentir vos assemblées. Quand vous me présentez des holocaustes et des offrandes, je n'y prends aucun plaisir. Et les veaux engraissés que vous sacrifiez en action de grâce, je ne les regarde pas. Éloigne de moi le bruit de tes cantiques. Je n'écoute pas le son de tes luttes, mais que la droiture soit comme un courant d'eau et la justice comme un torrent qui jamais ne tarit. M'avez-vous fait des sacrifices et des offrandes pendant les 40 années du désert, maison d'Israël? Amen. Amos ƒe agbalẽ etama atɔ̃ kpukpui 31 sɔyi 36. Melé fu miaƒe ŋkeke nyuiwo eye metri wo eye nyemeʋẽ miaƒe takpegbewo ase o. Elabena ne miesa numevɔ kple nuɖuvɔ nam hã la, womedze nunye o eye nyemenye kɔ akpɔ miaƒe nyivi damiwo ƒe akpedavɔsawo o. Te wò hawo ƒe ɖiɖi ɖe megbe tso gbɔnye. Wò saŋkuƒoƒowo le tome vem nam. Nye nya dzɔdzɔe nase abe, nase abe. Ao, nesi, nya dzɔdzɔe nesi. Ok. Kpukpui 44. Nya dzɔdzɔe nesi abe tsi ene. Eye dzɔdzɔenyenye abe tɔʋu si memiana o la ene boŋ. Kpukpui 25. Israel ƒe aƒe, ɖe miesa akpedavɔ kple nuɖuvɔ nam le gbedzi le ƒe 40awo mea? Amen. Ça, c'est profond. Yagba xlẽ Amebu ne xlẽ na mi le français gbe me ke menye madame ni amebu. Míaɖo to. Amos 5, 21 à 25. Je hais, je méprise vos fêtes. Je ne puis sentir vos assemblées. Quand vous me présentez des holocaustes et des offrandes, je n'y prends aucun plaisir. Et les veaux agressés que vous sacrifiez en action de grâce, je ne les regarde pas. Éloigne de moi le bruit de tes cantiques. Je n'écoute pas le son de tes luttes. Mais que la droiture soit comme un courant d'eau et la justice comme un torrent qui jamais ne tarit. Mais avez-vous fait des sacrifices et des offrandes pendant les 40 années du désert, maison d'Israël? Amen. Amen. Amos ƒe agbalẽ etamatɔ kpukpui 21 yi 23. Tanyavi sue. Gota Mawu subɔsubɔ ɖeɖe menye naneke o. Kpukpui 23. Melé fu miaƒe ŋkeke nyuiwo eye metri wo eye nyemeʋẽ miaƒe takpegbewo ase o. Elabena ne miesa numevɔ kple nuɖuvɔ nam hã la, womedze nunye o. Eye nyemanye kɔ kpɔ miaƒe nyividamiwo ƒe akpedavɔsawo o. Te wò hawo ƒe ɖiɖi ɖe megbe tso gbɔnye. Wò saŋkuƒoƒowo le tome vem nam. Nya dzɔdzɔe nesi abe tsi ene eye dzɔdzɔenyenye abe tɔʋu si memiana o la ene boŋ. Kpukpui 23. Israel ƒe aƒe, ɖe miesa akpedavɔ kple nuɖuvɔ nam le gbedzi le ƒe 40awo mea? Merci. Qui veut expliquer maintenant? Vous avez compris, on a lu plusieurs fois pour qu'on puisse comprendre ce verset. Nous parlons de l'adoration. Et lever, quand elle a lu le titre, ça peut aider beaucoup. Donc, qui veut parler pour nous expliquer, pour voir si nous avons compris ce texte correctement? S'il n'y a pas de mais je vais désigner quelqu'un pour voir. Alléluia. Amen. Yeah. Sigebe ke mle kpɔ enu ya si ɖe mle gblɔ be míaƒe sɔ ɖe gblɔ fi be ne mi ɖo la akafu mawo le dzidzɔ me alo avi fafa me be nu ya mle gblɔ nyawo be ɖe kpe le enu ya me mi se be nkati mle subɔ yi le dzidzɔ me le subɔ yi le avi fafa me wo be míaƒe nuwɔnawo eye mu le dze Mawu ŋu o parce que mi mle wɔ nua ɖewo leke Yehowa dia dzi o. Enti míaƒe nuwɔnawo le nyɔ ŋu nɛ. Nu le gbe fifi be mi le ɖu wɛ akpa alo mi le tsi kpɔ akpa enti be nuwo mu le nyakpɔkpɔ na yewo. Vɔ be míaƒe nuwɔnawo nyɔ ŋu na ye. Gɔme gbɔa. Yevugbedolawo ɖeɖe le mía me. Okay. Daga ɖe gɔme na wo. Ce que dit notre sœur dit que dans le verset d'Amos, que une de nos sœurs vient de dire que d'adorer Dieu dans la joie. Mais dans le verset d'Amos, elle autre, elle n'a pas vu quelque chose de joie ou autre, ou bien de danser, ou bien elle n'a pas vu ça. Que ce qu'elle elle a vu est que Dieu nous dit, De la, oh, comment, moi aussi j'ai oublié. Qui haine, qui haine. Dieu veut que notre adoration, notre comportement reflète notre adoration. C'est notre comportement plutôt que Dieu dédaigne ici, Dieu condamne ici, selon ce qu'elle a dit. Ah, ok, merci beaucoup. Bon, Mawu le gblɔ be si be gblɔ ma vɔ, vɔ be míaƒe nunanawo ŋutɔ tsã míahe dzo la le ŋkume nɛ parce que nu nu be ɖe be mi sɔ million alo milliard ŋutɔ kɔ ɖo agba me vɔ míaƒe nuwɔna mu dze ŋu oa, míaƒe agbenɔnɔ ŋu kafu eƒe ŋkɔ oa, on n'a rien fait du tout. Et elle continue à dire que Dieu ne veut même pas de nos offrandes. Si nous amenons de l'argent, des millions, et nous mettons ça dans l'assiette de Dieu, que Dieu ne veut pas de cet argent. Si notre vie ne va pas avec la volonté de Dieu, bien sûr, nous ne menons pas notre vie selon la volonté de Dieu. Merci, Dama. Une autre personne. Olade? Can you help us? So, I'm kind of confused. Are you just asking for the explanation of this verse or like the relationship between? Both. There is any relationship between this one and the John 4. Okay. Or the explanation of this one can help so we can know if there is any relationship between John and this one. All right. I feel there is a relationship, but not that it's a direct one, but it's more of a contradiction. Okay. Explain yourself. So, John 4, verse 24, you said, that's talking about like how true worship must be conducted. Mm-hmm. But here it seems to be speaking about the opposite, how it shouldn't be, or like why God doesn't like desire, or like God doesn't take pleasure in this current like way of offering up to him whatever they're offering up to him. I feel like, oh, I'll let them translate. So you are saying that there is an opposition in those two verses or two passages in the Bible, right? Yeah, because I feel like... Let me ask you, opposition is not a relationship? I feel like an opposition is an inverse relationship. Okay. You used a contradiction before. Wait, yeah, I feel like a contradiction is a type of relationship, not like a positive one that we're used to, but like a inverse. Are you sure that there is a contradiction in those two verses? By contradiction, I mean like one is talking about what God doesn't like, and one is talking about what he takes like, or like the way that it should be done. In the verse where God doesn't like, why he doesn't like it? Because it's not being done in the right way. Yeah. Okay. Mía le gblɔ be ɖe. Mía le gblɔ be yele kpɔ bena wole biɔ se bena kpukpui kewo mi xlẽ le Yohanes be agbalẽ kudo Amos be agbalẽ aɖe kadodo ɖe le woa mea. Ele gblɔ bena yekpɔ be enya ke wole gblɔ le Yohanes be agbalẽa mea, fi ya enyawo va nyi akpa saga. Egɔme bena le Yohanes be agbalẽa mea, wole ƒo nu ƒo so leke míasubɔ Mawu le nyateƒe me. Vɔa le fi ya enuko amewo mle wɔ mle nyɔ oa ye wova le gblɔ. Donc ele si be be akpa saga ɖe le o enya woame evea womle yi le womle yi ɖo ɖoɖo ɖeka me womle yia womle yi gɔmesese ɖeka mle kpukpui ame evewo passage alo enya ko mi xlẽ ame evea gɔmesese ɖeka mle woa si o. And like to me, I feel the part where it's like verse 23, Specifically, when he's like, take the noise of your songs away from me, it's like when he says noise, he's not saying like music or your worship. Like it feels raw, like he's not, I don't know like how to correctly explain it, but he's just calling it noise. It doesn't seem pleasing. Eye Mawu le yi edzi ŋutɔ le kpukpui 23 Amos be agbalẽ 3 kpukpui 23-a, Mawu le gblɔ na ebe dukɔa bena wone ɖe woabe hawo le ve tome na ye. Etome ve ke Mawu le gblɔ wa ŋutɔa, ye le kpɔe be mu nyi eha ko le dzia ŋutɔ, woame tiawo ŋutɔ kpata be nu kpoe mu le dzɔ dzi ne Mawu nene be wone dzo wone dɔn le yi le agbea keke le si gbe be tome ve wole do ne Mawu nene. And if they were worshiping him in like true spirit and in truth, I don't think God would reject it in the way that he is. Eye ya ye le kpɔ bena ne ɖewo le subɔ Mawu le gbɔgbɔ me kudo nyateƒe mea, ye ŋu ka ɖe edzi be Mawu la gbe wo alɔ kɔŋgbe si be leke be le wɔe le Amos be agbalẽa me nene. Yeah. Excuse me. Mm-hmm. So what do you say about verse 24? It seems like in verse 24, God is kind enough to letting the people know what exactly is lacking from their worship. And God is telling them how to worship him in truth and in spirit. Go ahead and read verse 24. Míawo ke le ƒo nu ƒo le dzi be míavia ne eyi edzi ne ba ɖe kpukpui 29 gɔme na mí. Leke be se gɔme ɖoa. So it says, but let justice run down like waters and righteousness like an ever-flowing stream. That verse, right? Mm-hmm. To me, when he's saying justice, I feel like he's saying, because when I interpret justice, I think what is to be paid back to like what somebody does. So like when I think of like le kpukpui 29 kpukpui 29 le gblɔ dzɔdzɔenyenye ne kplɔ si gbe tɔsisi nene. Eye ele gblɔ bena ye ya le ye gbɔa, you talking about justice, right? Yeah. Mm-hmm, Not justice. Righteousness. No, yeah, justice. Okay. Ebe gbe me nya wo me ve kpata nya le ka dzɔdzɔenyenye. Nya dzɔdzɔe, dzɔdzɔenyenye kple nya dzɔdzɔe. Dzɔdzɔenyenye kple nya dzɔdzɔe. Nya dzɔdzɔe nye gbãtɔa, dzɔdzɔenyenye. Ok. Be dzɔdzɔenyenye ko le gblɔ le fi be ne la justice comme un torrent. Ok. Ne kplɔ si tɔsisi nenea, enya ti dzɔdzɔenyenyea ya le se gɔme kpo be ne ame ɖe le ko la nu dzɔdzɔe ɖo ɖe ame ɖe gbɔa. Yeah, so like whenever I hear when justice is served, it feels like what they were deserving of. And I think like when they're saying justice here is like the praise or whatever that they're offering, they're not like deserving, or the justice to be served in this scenario is that God cannot accept these like offerings because they're not in the right way. Can you repeat that? Yeah, so like when I hear somebody says like justice is served, I feel like they talk about like the right, because the consequence to your action, the proper consequence to your action. And when they're saying that let justice run down like waters, I think that the right justice here, the right consequence to their poor sacrifices will be the unacceptance of it. Dzɔdzɔenyenye ale gɔmesese ke le esi míame le gbɔme agbɔ wɔ nu dzɔdzɔe ɖo ɖe ame gbɔ ne ame ɖe wɔ nu le awɔ nu dzɔdzɔe ɖo ɖe ame gbɔ nene ye le se dzɔdzɔenyenye ya gɔme wa. Yeah, and then righteousness, I feel like righteousness also is kind of like in the same vein. Eye tase na nukɔ gblɔ so droiture ŋuti. Enya dzɔdzɔe. Enya dzɔdzɔe kudo dzɔdzɔenyenye kpata wo do nu wa nɔnɔewo me ne míaɖe wa gɔmea. And since like righteousness is being morally right, what they're not doing is not morally right. So it's like. Ele ƒo nu ƒo so agbenɔnɔ ŋuti leke yewo anɔ agbe dzɔdzɔe ɖoa. Yeah, so that's why I feel like it kind of just hits back on the same notion that is trying to be explained here. Hit back to what? The notion. Johannes, what? The John notion, Mark? like in this verse, that's talking about like how why God can't accept their offering, or like why God isn't, yeah, that I won't accept your offering. Eye nu ke ŋuti ye Mawu mele xɔ abe subɔsubɔa na wo oa, enua egɔme ye kpukpui 29 ale ɖe gɔme na mi le fi ya. Yeah, but that's just what I think. I don't know. Bon, donc, si le verset, bon, excusez-moi. Donc, ça veut dire que Dieu est en train de leur dire ce qu'il faut faire s'ils veulent l'adorer en esprit et en vérité. Love, could you say that because verse 24, on verse 24, God is helping them, helping the people, telling them what exactly they needed to do for him, God to accept their worship. Is that true? Fifia mía viwo be titsa le biɔ sukuluvi wo la de abe ɖe mu le kpɔe fi bena kpukpui 29 Mawu le gblɔ na dukɔ ebe dukɔ ke be le ƒo nu ƒo na nu ke woɖo la wɔ ke ŋgbɔ ba xɔ wa ye be le gblɔ na wo le kpukpui 29 me be eya mu le kpɔe nene o ma. To me personally, I'm not seeing it in that sense because it doesn't seem like he's telling them that this is how it should be done. It doesn't imply. Okay, Love. Yes, Pastor. Can you give me an example of true worship and an example of wrong worship? Mía via le gblɔ be ya le kpɔe be na nu ke wole gblɔ le 29 mea ye Mawu le dzi so wa gbɔ. Ifia pastor le biɔe be ɖe be la te ŋu gblɔ na ye nu ke ŋutɔ nyi subɔsubɔ vavãtɔa ɖe. Mía vi wo la de est-ce que la te ɖe me na ye leke be nu gɔmesese le ku ɖo subɔsubɔ vavãtɔ ŋuti o. In other words, what are the elements of true worship and what are the elements of wrong worship unacceptable to God? Pastor trɔ le biɛ bena le ebe nukpɔkpɔnu aɖe nuke ame la wɔ ye wola gblɔ be yebe subɔsubɔa enyi nyateƒetɔ eye nuke be kpɔ be ne ame le wɔa wola te gblɔ be subɔsubɔa enyi alakpa be subɔsubɔ. I feel true worship has to be God-centered. Like you leave everything aside and you're focusing on God and trying to like just render to him the honorific or render to him the honor that he Okay, go deserves. slow, go step by step. Mía via le gblɔ be tutu gbã eye ekpɔ bena subɔsubɔ vavãtɔa eɖo la nɔ anyi ɖo Mawu dzi egɔme bena Mawu ye kpo ye wòle kpɔ ŋgba le kpɔ nu bubu ɖe kpekpe o. And then I'd say that false worship is the opposite of that, where it's self-centered and you're not making God your focus. Eye ame ke le subɔ alakpatɔa, Mawu mu nyi taɖodzinu gbãtɔ ne o. Ke boŋ ye ŋutɔ ametia eye le eta, eye le ta. Yeah. And so like if worship is reverence, true worship would be like giving the exact reverence like to God, the exact honor. But Eye nenyi be subɔsubɔ enyi bɔbɔ ne Mawu ta do gu ne Mawua, ke boŋ eɖo la so edzi vavã me ayi ɖo Mawu gbɔ. But if you're not giving that reverence, then I assume that'd be false worship. Eye ne mi le bɔbɔ ne Mawu bliboa, ke wa enyi alakpa be subɔsubɔ. When you finish, call me. We'll go deep together. Okay. Pastor bena etɔa to kpo ele ya bena ne nyi yewo kpa ne yɔ ye ne yɔ ayi tɔa ŋutɔ me. Yes, hello? Mía fofo ezɔzi na me do deso dɔnso. Yeah. Yeah, thank you. Eri, Madame Gbamasi, continue your job. Yo, akpe nɔ kaka lɔ Mawu ne yrɔ. Yeah. Agbe. Bon, moi, pour l'adoration en esprit et en vérité, il faut d'abord aimer la personne que tu adores. Mía fofo le dɔnso le gblɔ bena na ye ya ne subɔsubɔ be akpa di ame ke le subɔa ele nɔ be la lɔ̃ amea tutu gbã. Yeah. Parce que lorsqu'il n'a pas l'amour envers la personne que Tu adores, c'est déjà, tu as déjà faussé le début. Be ne lɔlɔ ne melɔ̃ ame yi ke le dzi la subɔa ne melɔ̃ oa, gɔmedzedzea ŋutɔ ɖeɖe ya kpoa eda ƒu le teƒe ma. Parce que déjà le 20, verset 21 dit, je hais. C'est-à-dire que déjà, il y a déjà un petit problème au début. Je hais. Le esi ke me ye Amos be agbalẽ tamatɔ kpukpui 21 be dzitɔtɔa le gblɔm bena yelé fu. Ke be yelé fua, efia bena kuxe le teƒe ma. Et la deuxième chose, il faut aimer ce que tu es en train de faire. Eye nya velia nye bena alɔ̃ nu si ke ele wɔa. Parce que lorsque tu n'aimes pas ce que tu fais, c'est une deuxième chose que tu as déjà faussée. Elabena ne melɔ̃ nu si ke ele wɔ oa, anye enu velia yi ke me eda ƒu le. Frère Donso. Papa, yeah. Est-ce que qui hait ici, qui parle ici, je hais vos fêtes? J'arrive, je vais arriver là-bas, je vais arriver là-bas. Oh, vous avez cité je hais, c'est pourquoi je te pose la question en même temps. Qui hait? Yes. Tsitsa ɖe nya biɔ se ne mía fofoa be ebe yele fu, be ame kae le ƒo nu le teƒe yɔ? Ye mía fofoa be yebe nya gbãna teƒe ma. Parce que, par exemple, je peux être en face de toi, je ne t'aime pas, mais à cause de la parole de Dieu qui dit que aimons les uns les autres, je dois prouver quelque chose que je t'aime, mais je ne t'aime pas profondément. Egɔme nye bena ne etsi tre ɖe ame aɖe be ŋkume fifi ye be ye lɔ̃ea, ɖo exɔ ya te gblɔ bena Mawu ƒe nya gblɔ be mi ne lɔ̃ mía nɔewo eya ŋuti vɔa ya te gblɔ kpo bena ye lɔ̃e vɔa le ememea ye melɔ̃e o. Parce que je peux te donner certaines choses pour avoir quelque chose en retour, mais je ne t'aime pas. Eye ya te nɔ naɖe kususu bena wòtsã natrɔ va wɔ naɖe na ye hã vɔa le ememea ye melɔ̃ o. C'est là-bas que je dis que je hais. Dieu dit que je hais. Funu me ye sɔ le gblɔ le bena Mawu be ye lé fu. Et la troisième chose, Dieu dit que si tu m'aimes, garde mes commandements. Eye nutɔ̃lia nye bena Mawu gblɔ bena ne elɔ̃m la, lé nye seawo me ɖe asi. C'est pourquoi Dieu dit que, mais que la doctrine soit un courant d'eau et la justice comme un torrent qui jamais ne tarit. M'avez-vous fait des sacrifices et des offrandes pendant les 40 années du désert, maison d'Israël? Eya ŋuti Mawu le gblɔ na Israel be aƒea bena dzɔdzɔenyenye nenye etɔ nesi abe tɔsisi ene. Eye be Israel be aƒea ɖe ɖe wosa vɔ na ye le ƒe 40 yi ke me wonɔ gbea dzia mea. Parce qu'il y a des choses que lorsque tu lis dans Lévitique, Nombre, Deutéronome, il y a des choses que Dieu en a dit aux enfants d'Israël de faire, mais ils n'ont pas suivi. Eye le nublabla xoxoa me Mose enelia, Mose atɔ̃lia, Mawu gblɔ enya gblɔ nu geɖe na Israelviwo be wo ne wɔ, vɔ Israelviwo gbe wo mewɔ ɖe edzi o. C'est tout ce que j'avais à dire. Nye ke woe le esi ya gblɔe nye. Allô? Allô? Oui. Lorsqu'on a relu le verset, c'est ceci que j'ai eu. Nos cantiques, nos offrandes, les voix engraissées et tout ça là, c'est, bon, je sais pas comment, c'est seulement la deuxième partie de ce que Dieu veut. Ça suit seulement. Sans la première partie qui est dans le verset 24, qui est la justice et la droiture. Le reste là, ça ne vaut rien. Dieu dit d'enlever ça de sa face. Il faut enlever ça. Ce n'est pas ça qui est important. Ce qui est important, c'est votre vie, la justice et la droiture dans vos cœurs. Míaƒe via le gblɔ bena nu yi ke gɔme ye se yi ke megbatrɔ xlẽ nu xlẽxlẽ nye bena ne ba nye vɔsanu o, ne ba nye nyivi dami ku nɔviawo be Mawu mele di enu ma o. Nu yi ke Mawu le di so mía gbɔe le nye bena dzɔdzɔenyenye. Míanɔ agbe le Mawu vɔvɔ̃ me. Eye nye Mawu nu yi ke Mawu le dzi so mía gbɔ. Míanɔ agbe le nyateƒe me. Oui, s'il n'y a pas la justice et la droiture, mais on fait tout le reste là, c'est qu'on est en train de voir Dieu comme un idiot. On fait du mal, mais on vient quand même et on se montre comme chrétien, on fait des offrandes et tout ça là. Bon, c'est normal qu'en voyant ça, bon, Dieu, lui, il nous connaît, il sait ce qu'on fait dans nos vies. Et c'est normal qu'il va haïr le fait qu'on essaie de le tromper. Bon, vous voyez. Nenye be míele nɔ agbe le nu vɔ̃ me eye míava sa vɔ ne Mawu asɔ nuwo ne Mawua ne le nyi nenema elabe míele kpɔ Mawu be mele nya nu. Vɔa Mawua ele kpɔ mí enya nu siwo kpata míele wɔ enya ale yi ke míele nɔ agbe ɖo eye míala nɔ agbe le nu vɔ̃ me vɔa asɔ nene be nu va ne Mawua. Mawu ƒe nya dzɔ bena wòalé fu nene be nuawo. Donc, les cantiques, les offrandes et tout ça là, ça c'est en deuxième position. Ce qui est important, c'est la justice et la droiture dans nos vies. C'est ça. Merci. Nu yi ke ne le veve ɖe nye bena míanɔ agbe le dzɔdzɔenyenye kudo enya dzɔdzɔ me le nyateƒe me eye le veve ɖe enunana kple vɔsa kple nukpɔtɔewoa woawo va nye enu velia yi ke ne va. Justice et droiture envers qui? Va sɔ wɔ nyabiɔ se bena míazɔ le dzɔdzɔenyenye kple nya dzɔdzɔ me ɖo ɖe ame ka gbɔ. Envers Dieu. Eye míabe via bena ɖo ɖe Mawu gbɔ. Est-ce envers Dieu seul? Ɖe be nye Mawu ɖeka gbɔ kpoe míawɔe ɖo ɖa. Ah, envers Dieu et sa parole. Eye míabe via be míawɔe ɖo ɖa Mawu kple Mawu ƒe nya gbɔ. Je vais laisser l'enseignant continuer. Seulement, je voudrais attirer l'attention sur le verset 25, parce que les gens ont mal interprété, comme si dans le désert, Israël n'apportait plus de sacrifice. Pastor be yebe ya he míabe susu sɔ va Amos ƒe agbalẽ tame 5 kpukpui 25 dzi bena ale yi ke amewo ɖe gɔmea woɖe gɔme le sigbe bena ɖe le gbea dzia Israelviwo mewɔ avɔsa na ɖeke na Mawu o ene. Ce n'est pas le cas. Israël a toujours continué par apporter des sacrifices, même dans le désert. Be mu le nenema o Israel ekpɔtɔ yi edzi eye wòle sa vɔ ne Mawu eyi ke me wole gbedadaƒo gɔ̃ hã Israel sana vɔ na Mawu. Le problème était ailleurs. Be kuxia afi bubu ye wòle. C'est parce qu'il offrait à des idoles. Kuxia nye bena wosana vɔ nana alegbawo hã. Ils offraient à Moloch, Wosana vɔ nana elegba yi ke ƒe ŋkɔ tɔ Molok. À Chikok Elegba bubu tɔ Chikok. Et à Shun. Donc, ils continuaient, mais il ne faut pas penser que Dieu demandait, Dieu disait, bon, dans le désert, vous m'avez oublié. Non, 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 le problème n'était pas là-bas. Merci. Woaƒe vɔsa na legbawo na bena Mawu le ƒo nu na wo alea be mi ŋgba susui be ɖe Mawu le gblɔ bena eyi ke me wozɔ le gbedadaƒoa womesa vɔ ɖeke na yo ao. Ok, merci à tout le monde, à tous les intervenants. Je n'avais pas, au début, quand, en préparant la leçon, je n'avais pas pensé, j'avais des listes que je vais donner, mais le Seigneur a dirigé l'enseignement autrement. Je vais, pour cause du temps, comme c'est la fin, je vais donner la parole au directeur. Il va nous expliquer cette partie. Et le dimanche, oh, le mercredi, nous allons aller avec les éléments maintenant que nous tirons de ces versets. Il y a un autre verset que nous allons lire encore et nous allons tirer les éléments qui doivent rentrer dans l'adoration que Dieu veut, la véritable adoration. Mais je donne la parole au directeur pour expliquer cette portion pour que les gens puissent comprendre à fond ce que nous disons ici et en même temps, son mot de fin. Nufiala le ye dzi le gblɔm ɖe game ke le dzra nusɔsrɔ̃a ɖoa, ye mewɔ nusɔsrɔ̃a sɔ va yi akpa yɔ. Va Mawu ŋutɔe va trɔ nusɔsrɔ̃a. Menye nenema gblɔm bena ɖe ke mele dzra nusɔsrɔ̃a ɖoa, nyemeɖoe be míagu game atsɔ gbe na amewo ɖekaɖeka woaɖe kpukpuia gɔme kaka o. Ame ɖeka eve ɖe koa ne míayi dzi vɔa, Mawu wɔe be míewɔe nenea be míse míate se nua gɔmea edzɔ dzi nam be Mawu ŋutɔe va di wɔ nu ya. Ok, merci. Nɔ kpukpui woame evea wole nua me na me dzra ɖo be míatsɔ woame evea sɔ vɔa ɖeko ye woa atsɔ gbe na amewo zã nyemedzrae ɖo nenea o. Míasɔ gbea na teacher gã directeur. Teacher gã. Teacher gã meva sukua. Teacher gã va ekɔ mía via va. No, kame mele mele kame. Ah, ok. Eh, Epomposa. Bon, je remercie le Seigneur pour tous les échanges que nous avons eus autour d'Amos chapitre 5. Teacher gã le gblɔ bena yeda akpe na Mawu ɖo nugɔmeɖeɖe siwo katã míegblɔ le Amos ƒe agbalẽ tame atɔ̃a ŋuti. Personnellement, je trouve que le contenu de tout ce que nous avons dit nous ouvre les yeux à nous les enseignants que nous devons beaucoup mieux faire. Eye nu siwo katã míegblɔ le wetrɔ ya ehu ŋku na mía teacher bena míagbate dze agbagba awɔe wu ale yi ke míele wɔe. Nous avions déjà enseigné sur comment lire la Bible et la comprendre, mais j'ai l'impression que cette leçon ne nous a pas été très utile. Bena míewɔ nufiɔfiɔ ku ɖo ale yi ke míaxlẽ Biblia eye míase gɔme. Ba fifia va le kpɔe bena ɖeke ƒe nusɔsrɔ̃a míewɔa mele kpe ɖe mía ŋuti tutu o. Bon, je vais. Donc, compte tenu du temps, je vais parler rapidement. Les passages cités. Les deux passages cités sont complémentaires. Eya gblɔ be kpukpui ame eve siwo katã míexlẽa eɖe wu ɖe nu alo ɖe ɖo kpe ɖe dzi. Il est parti. Je pense qu'il a perdu le réseau. Oui. Bon. Il va revenir. Parce que comme il est en train de revenir, peut-être en changeant de truc à la maison. Oh, pasteur, si vous voulez parler. Ok. En attendant qu'il vienne, je voudrais que nous comprenions que c'est l'hypocrisie. Ah. Ok. Alors, okay, pasteur, allez-y, il n'y a pas de allez-y, problème. Allez-y, allez-y. Oh. Ok, je disais que Jean, le premier passage que nous avons lu dans Jean et Amos, et le deuxième passage dans Amos sont complémentaires. Directeur le gblɔ bena teƒe yi ke míexlẽ le Yohanes ƒe agbalẽ tame ene me kple teƒe yi ke míeva xlẽ le Amos ƒe agbalẽ tame atɔ̃ mea, eye gblɔ bena kpukpuia eɖe le ɖo kpe eɖe dzie. Bon, compte tenu du temps, je vais aller rapidement ici. Ce que Amos a dit ne doit pas être compris que Dieu ne veut pas que nous nous rassemblons pour l'adorer. Be nu yi ke Amos gblɔa be mígba se gɔme bena ɖe Mawu mu le di bena míabɔ ɖo teƒe ɖeka ne míasubɔ ye o. Dieu n'est pas contre nos chants de louange, nos chants d'adoration. Dieu ne rejette pas nos offrandes. Dieu, ce passage ne veut pas dire que Dieu ne veut plus de nos chants, de nos adorations. Non. Be menye ɖe Mawu megale di míaƒe kafukafuhawo, míaƒe hadidiwo alo Mawu le tsitre ɖe míaƒe enudzɔdzɔwo ŋuti o. Mígba se gɔme nene o. Mais comment comprendre ce texte? Vɔ ɖe ɖeke míase kpukpui ya gɔme o. Dieu veut nous dire que Si nous l'adorons, si nous lui apportons des offrandes, nous lui chantons, nous avons groupe musical, nous avons chorale, on fait tout cela, mais notre vie personnelle n'est pas une vie de justice et de droiture, alors il y a problème. Mawu le di míanya bena nenye be míeva le di kafukafu hawo na ye ebe hadzihawo enuƒolawo vɔa míele wɔe wɔm vɔa míaƒe agbea mí mele nɔ agbe le dzɔdzɔenyenye me oa kuhe le teƒe ma. Et quand nous parlons de justice et de droiture, ce n'est pas seulement envers Dieu, mais aussi c'est envers les hommes. Ne míele ƒo nu ku ɖo dzɔdzɔenyenye kple nyadzɔdzɔ ŋutia, menye Mawu ɖeɖe koe míele gblɔe nɔ vɔa míele gblɔe ne mí amegbetɔ ŋutɔ hã míanɔ nɔewo dome. Donc Dieu attire notre attention à ce qui prime et qui ne veut pas dire que les autres choses-là n'ont pas de valeur à ses yeux, mais Dieu attire notre attention qu'avant qu'il n'agrée notre adoration, il faut que au quotidien que nous menions une vie de justice et de droiture. Mawu le gblɔ na mi bena enu yi ke ne le veve ɖe mi nyi be kpɔtɔewo hã mele veve ɖe o. Vɔa nu yi ke la nye enu gbãtɔe nye bena ne míele sɔ míaƒe kafukafuwo sɔ le na ya, ele na mi bena míaƒe agbewo hã míanɔ agbe le dzɔdzɔenyenye kple nyadzɔdzɔ me. Autrement dit, c'est la qualité de vie que nous menons qui donne de la valeur à notre adoration aux yeux de Dieu. Egɔme nye bena agbe yi ke míele nɔa, eye la na asixɔxɔ mi le Mawu ƒe ŋkume. Si notre qualité de vie est mauvaise, alors l'adoration que nous apportons à Dieu est aussi désagréable aux yeux de Dieu. Ne míaƒe agbenɔnɔ menyo le Mawu ƒe ŋkume oa, efia be míaƒe nunana yi ke míele wɔ ne Mawu hã, womenyo le Mawu ƒe ŋkume. Donc, le culte formaliste, la superficialité dans l'adoration, l'hypocrisie, dévalorise l'adoration que nous apportons à Dieu. Eya ŋuti gotanuwɔwɔ, ayeme subɔsubɔa, ɖeke ƒe nɔnɔmewoa, wonye nu yi ke ne le gblẽ asixɔxɔ le míaƒe subɔsubɔ yi ke míele na Mawua, ele gblẽ nu le ŋuti. Donc, voilà en peu de mots ce que je peux dire. Donc, pour les autres fois, prenons le temps de lire le texte et même après le verset 25, on peut lire encore les versets qui suivent pour avoir une idée plus globale du passage avant d'essayer de l'interpréter. Merci. Eya ŋutia ne míaxlẽ Biblia, míaxlẽ sɔ eyiyi ahlẽ kpukpuia ahlẽ nua eye kpukpui ke gbɔ va kpase doa le teƒe fia le Amos ƒe agbalẽa mea kpukpui ke gbɔ va kpasa 25 do 90 sɔ yiewoa míahlẽ ale bena míate ŋu se nu yi ke kpukpuia le gblɔa gɔme. Ok, le pasteur, c'est tellement un mot à placer. Je ne pense pas que j'ai tout dit sur ce passage. Le pasteur va compléter ce que j'ai dit et il va nous congédier. Merci. Pastor ayi edzi asɔ kpe be mexɔ se be gblɔ nyawo kpata le kpukpuia ŋuti o. Merci beaucoup. Vous avez dit l'essentiel. Pastor be gblɔ nya veveawo. Je voudrais seulement parler de comment nous devons l'appliquer à nos vies et à notre relation avec le Seigneur. Pastor be ɖokoe di be yeagblɔ ale yi ke míazã ɖeke ƒe nyawo le míaƒe agbe me na Aƒetɔ la. Si nous voulons bien comprendre ce passage d'Amos, lisons Lévitique 1, 2 et 3. Be ne míedi be míase Amos ƒe kpukpuia gɔme nyuie ɖea, míaxlẽ Mose etɔ̃lia. Lévitique 1, 2 et 3. Aha. Mose etɔ̃lia, eta gbã, eta velia kple eta etɔ̃a. Et je voudrais attirer aussi notre attention. Il y a deux mots qui se répètent au verset 21. Au début. Bena yeakplɔ míaƒe susu va Je hais kpukpui et je méprise. Kpukpui Je hais et je méprise. 21 di be nyati ame eve le teƒe ma yi ke ne le gblɔ be yelé fu eye yetsri. Normalement, quand tu hais, tu méprises déjà. Mais Cette répétition n'est pas une tautologie, c'est pour renforcer le dédain que Dieu a. Eye zi geɖea ne le gblɔ be yelé fu nanea, efia be le tri nua tsã. Vɔ esi ke me ye wogblɔ nya ve yewoa, menye nya be ɖekpo wonyi kpo wogblɔe zi eve alo wogblɔe gbagblẽ ke ɖeɖe ko. Et je voudrais que chacun se pose la question, parce que ce que Israël faisait, il n'obéissait pas à Dieu. Bena edzi be míawɔ nyabiɔse na mía ɖokuiwo. Egɔme nye bena enu yi ke Israel le wɔ, agbe yi ke Israel le nɔa, mele de bubu Mawu ŋuti o. Il n'obéissait pas à la sainteté de Dieu. Womele ɖo to Mawu o, womele ɖo to Mawu ƒe kɔkɔenyenye o. Ils n'obéissaient pas à la grandeur de Dieu, la connaissance de Dieu de leur vie. Womele ɖo to Mawu ƒe gãnyenye le woaƒe agbe me. Il y a, je pense, c'est notre fils Mamassi qui a dit que quand nous faisons ça, c'est comme nous insultons Dieu. Míabe vi Kpɔmasia gblɔ bena ne míele nɔ agbe alea, ɖeko wòle abe míele zu Mawu. Nous pouvons tout faire, non pas seulement à l'église, mais dans notre relation avec le Seigneur. L'obéissance à Dieu est fondamentale. Bena míawɔ sia sia, menye le Mawu ƒe subɔsubɔ me ɖeɖe o, le míaƒe agbewo me hã, be toɖoɖo Mawua ele vevie ɖe. Si nous sommes là ce soir et il y a un domaine dans lequel nous n'obéissons pas à Dieu, tout ce que nous faisons là, Dieu hait et il méprise. Nenye be míele kame le wetrɔ ya, eye míaƒe agbe ƒe akpa ɖe, míaƒe agbe ƒe nuwɔna ɖe, mi mele ɖo to Mawu le eme oa, be Mawu le lé fu alo Mawu lé fu nene be nu. Voici ce que je vais dire, que chacun réfléchisse très bien. Enu ya ke le si na mía eya bena míawo kpata míabu tame nyuie ɖe. Quelle est mon attitude envers la sainteté de Dieu? Nɔnɔme ke ye mewɔna ɖo ɖa Mawu ƒe kɔkɔenyenye gbɔ. Dieu nous connaît comme il connaît Israël. Mawu dze si mí abe ale si ke wònya Israel ene. Il n'a pas haï et méprisé juste parce qu'il voulait haïr et mépriser. Il y avait une raison bien fondée. Melé fu eye be tsitre ɖo nɔnɔmewo ŋuti, egɔme nye bena eɖo la lé fu, eɖo la tsitre ɖe ŋuti o. Nɔnɔme aɖe alo nu ɖe kokoko susu ɖe ŋuti ye Mawu lé fu eye wògba tsitre ɖe ŋuti ɖo. Tout ce qui n'est pas fait avec sincérité, ça devient superficiel, comme le frère Salomon vient de le dire. Donc, c'est de l'hypocrisie. Nu ɖe sia ɖe yi ke womewɔ le vevenyenye me o alo womewɔ le vavãnyenye me oa, enuwo katã wotrɔ zu gota be nu abe ale yi ke dzretɔ gblɔ fifi va yi nene. Que chacun soit sincère dans sa relation avec Dieu. Be ame sia ame ne wɔ nu le vavã me alo ne wɔ nu le nyateƒe me ɖo ɖa Mawu gbɔ. Dans sa relation avec son frère, sa sœur, avec son mari, ses enfants, avec sa femme, que chacun soit sincère. Le eƒe kadodo me kple nɔvia alo kple srɔ̃a nyɔnu alo kple srɔ̃a ŋutsu alo kple Mawua, ame sia ame ne sɔe ɖo vevenyenye me. Que chacun soit véridique. Be ame sia ame ne wɔ nu le nyateƒe me. Dans la gestion de ton temps, dans la gestion de tes finances, sois véridique avec Dieu. Le wo ɣeyiɣiwo ƒe zazã me, le wo ganyawo ƒe zazã mea, nye nuteƒewɔla ɖo ɖa Mawu gbɔ. Quand tu n'es pas véridique là, Dieu hait et il méprise tout le reste. Ne menye nuteƒewɔla alo mele wɔ nu le nyateƒe me oa, Mawu léna fu eye wòtsina tre ɖo nuwo kpata ŋuti. Nous allons prier. Míado gbe ɖa. Et je voudrais que chacun ouvre son micro si possible et que chacun parle à Dieu. Est-ce que Dieu ne hait pas ce que je fais, ce que j'apporte comme adoration? Est-ce que Dieu ne me prise pas? Est-ce que c'est une odeur agréable ou bien c'est une odeur désagréable qui monte vers Dieu? Míawo kpata míahu míabe nuƒomɔa eye míado gbe ɖa, míabiɔ mía ɖokuiwo se bena enu yiwo katã míele wɔ ɖe Mawu gbɔ ɖe, ɖe Mawu mele lé fu alo mele tsitre ɖe woa ŋuti oa? Ɖe míaƒe nuwɔnɔ ɖo ɖa Mawu gbɔ ɖe, wo kpata wonye ʋeʋẽ lili yi ɖe Mawu gbɔa? Prions ensemble un instant Míado gbe ɖa ɖe du. Et demandons, s'il faut demander pardon, demandons pardon au Seigneur. S'il faut demander la grâce, implorons sa grâce. Nenye be míaɖe kukua, míaɖe kuku. Nenye be míabiɔ amenuvevea, míabiɔ amenuveve. Prions au nom de Jésus. Míado gbe ɖa le Yesu be ŋkɔ me. Éternel, notre Dieu, notre Père, nous venons humblement devant ta face. Seigneur, à l'endroit d'Israël, quand nous l'analysons, Seigneur, avec une compréhension humaine, c'est comme si tu étais tellement dur. Mais, Éternel, notre Dieu, tu veux que nous soyons véridiques avec toi, véridiques dans tout ce que nous faisons, que ce soit envers toi, que ce soit envers nos frères, nos sœurs, que ce soit envers nos maris, envers nos femmes, envers nos enfants, que ce soit même envers, Seigneur Jésus, nos lieux de travail. Seigneur, quand il n'y a pas la vérité, l'hypocrisie s'installe. Ô Éternel, quand nous ne sommes pas sincères, quand il n'y a pas la sincérité, Seigneur Jésus, tu hais et tu méprises. Papa, tu hais et tu méprises. À qui irons-nous? À qui irai-je, Seigneur? À qui irai-je, Seigneur? Sois bon, Seigneur Jésus, de continuer par l'adorer. Si mon adoration est haïssable, est méprisable devant toi, ô Éternel, prions et nous demandons que tu nous assistes. Je prie et je demande, ô Dieu, que tu me purifies, que tu me laves toujours avec de l'hysope, Seigneur Jésus. Lave-moi, Seigneur, afin que je sois pur, ô Éternel des armées, pour que mon adoration te soit une adoration véritable, une adoration à laquelle, Seigneur, tu prends plaisir. S'il te plaît, je demande que tu continues à nous parler, Seigneur, avant même mercredi, Seigneur Jésus. Parle-nous encore, Seigneur. Parle-nous, Seigneur Jésus. Parle-nous dans notre esprit, parle-nous dans notre âme. Parle-nous, Seigneur, pendant que nous dormons. Parle-nous, Seigneur, pendant que nous lisons ta parole, afin que nous puissions nous corriger, que nous puissions, ô Éternel, marcher avec toi, en esprit, en vérité. Papa, merci. Israël apportait toujours, mais tu haïssais, tu méprisais Jésus parce que c'était une formalité devant toi. Papa, s'il te plaît, que rien de ma vie ne soit une formalité, s'il te plaît. Papa, merci. Papa, merci. Au nom de Jésus. Amen. Nous remercions notre frère qui nous a conduits dans cet enseignement. Míeda akpe na mía fofo yi ke ne kplɔ mí le nufiafia me. Merci à tous les intervenants. Akpe na ame sia ame yi ke wotsɔ woa tɔ kpe. Faisons un effort et si nous connaissons d'autres personnes, encourageons-les parce que Dieu est en train de nous parler encore. Míawɔ nutete nenye be míedze si ame bubuwo hã míakpe wo elabena Mawu gba le ƒo nu na mí. Mercredi soir, prions pour l'enseignant afin que Dieu puisse toujours le conduire. C'est un enseignement qui va prendre assez de semaines, mais ça va nous faire du bien. Míado gbe ɖa ɖo nufiala ta ale bena Mawu va gba kplɔe sɔwu alea. Nusɔsrɔ̃ nye nusɔsrɔ̃ ɖe yi ke la xɔ kɔsiɖa ɖewo fa nusɔsrɔ̃ geɖe le eme. Éternel, nous te bénissons. Je te confie maintenant la nuit. Je te confie chaque maison. Je te confie chaque chambre où se trouve ton enfant, dormira ton enfant, que tes anges campent autour de nos maisons, campent autour de chaque lit, Seigneur Jésus, et donne de nous réveiller demain matin avec un cantique nouveau pour glorifier ton nom. Papa, merci pour ce temps que nous avons passé. Reçois toute la gloire au nom de Jésus. Amen. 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 Que Dieu nous bénisse. Amen. Yra mi. Ncho, tamne.